Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 21 tarík Agost 2024. Ónorare Rohingya bisiyanottí foila cúrur mazé kissú kissú hotá kobí kobí maincé hoilé sóiyi ói zagói. Yián ar óiyo, agor furan murubbi ókkole ziín tóra bohút hotábattára, ó fot fot óibo, ó gáñth gáñth óibo, ó manúic manúic óibo, gór gór moloi óibo. Iín hodún hoóil diya, iín mili mili aite aite ehón akéri forizar mazé arekkán ciz. Goto 4-5 din age Rohingya Themedo ARSA r Boicómurgi Ataullah sábe ekkán kilif nelaiyé. Hánda hánda gorí añára endilla lok faiyí, sira sira. Óite fare hoçé diyé né, hoçé diyé né, Allaye zane. Híyanor mazé ekkán eén hoiyé, tuáñra ziín manúic ókkol furan register kemot refugir mazé manúic ziín asó, manúic iín bicí háraf. Endilla mikká ekkán hotá hoibólla saiyí. Motolob, manúic iín eçe asé dé manúic iín háraf, héndilla óiye dé no hotá iín. Hotá iín óiye dé torbiyot háraf óiye dé, uththá fuain ziín asé híinor. Dui zat miyai giyói. Bormáttu aiccé, zaga yíanor mazé foida óiye. Ze gundai gorér, ítar bafudda zaga yíanot foida óiye, soror uore, hala haindá. Te íte kalcar hoçé faibo? Ubai yían thíke dóri faijje. Azadir fisottí manúic iínor hodún, bekkún no, kissú eçe. Ehón duniyat manúic asé dé eçe buzá foribó dé, beggún en hoité 99 fisót, 85 fisót háraf. Zanoiya, no zanoiya, buzóiya, no buzóiya, 85 fisót háraf, fottí kisimor maincór bútore. Moloir bútore, mastoror bútore, amamor bútore, buzurgor bútore, dindaror bútore, bedindaror bútore, 85 fisót háraf, fottí zator bútore. Ar 5 fisót, 10 fisót í mazé mazé, 5 fisót nizoré nize siné dé héndilla. Te etodin mula endilla hodún rasta asa ma manúic tiyari óiye dé manúic hodún iínoré etodin foijjonto giya gor, dá asé ar zone ócuk gorédde, unti aiyóre eçé foida óiye, teyó eçé nunor maçot foida óiye, tar bafó nunor maçot foida óiye. Hoçé? Kemot. Te manúic iín eçé foida óiye dé hétolla, te decór zobinor kalcar no fai, tar bafe no fai, tar hoçé dibo? Añára mondu duci laidong bóle. Duci laidong hoódde, e duci laidongor en hor, homfarar hoda añár baftará bóle mondu duci laidongor. Mane ki laidongor en hoito saádduwa. To noóile arekkán farar hor, noóile mere Allar. Homfarar hoda añára mere Allar, merullaré dá asé Urdur mazé lekíle mere Allah ói zagói. Mere Allah leké dé, Arbi olar zobinor foida óiyoré hodún zobinor leká, ar hodún zobin sára foida óiyoré bezobinot mazé foida óiyo, oinno kiyó zobinot, hé zobinor maincóre hoódde Mogoré Rohingya hotá cíkai fán. Íte uin lekí no fare, íte híkka sore dé. Hotár hotá Arbi hoibo, hotár hotá Urdu hoibo, baad me, baad me hoibo, Bormat foida óile, Rengunot foida óile, boi dhabong hoibo, Malaysiat óile cún cañ, cún cañ hotá. Héinle ri. To manúic iíne lot no fa, zobinor kalcar, ma bafor cíkka, hétar manúic iín gurdu coddo logi. 85 zon. Zodi se eçé 4000 manúic, 4200 manúic asé en hoiyé. 200 manúic né naki gór? Te eçé zodi 1000 or mazé, cótor mazé 15 zon. Eine 800, 850 manúic. Házare 850 manúic hóraf forile decót ine ki goríbo? Lekin gail fúniba, icót hín udda fúnti fúni gele. Ziyán añárar Boicó Mugri Ataullah sábe ziyán hoiyé ya, manúic ín háraf, kintu neille de manúic ín, ín azadilla hodún boro kolonko manúic en hoiyé de aziya abbaro cúru óiye. Añárar hár hár sistemor fice manúic ín gúre. Manúic ín gúre. Aziya só, Bangladecór maincór uore hítarattú át tulon edde maron honó hotá edde no, ke teiyó zobin yíanor foidaic. Tolor bana, tengor tolor meçiyan nai diri, lekin teiyó zobin yíanor foidaic. Ítattú zobin yíanor zottót foida óiye, híte yó hé zobinor foidaic de étalla uitar uore át tulon, uitare kidnap goron, uitare maron, doron, hítalla ín honó befar edde no. Kiyá, íte zobinor foidaic de étalla. Héçe ziín sole, ín ódode ítattú yó sole. Bangladecór giya duwa dóri niyon fore manúic duizon, gerami duizon dóri loi zargói, geramiye gari báñgi feler, fot báñgi feler, zare fa tare marer. Toi tin sair farar, tin sair geramor gerami de asé, dol óiye hortal gorer, añára security hoçé ó bole na, dase na, ei sei bole na, dase na, in tin cúru goijjé tara. Kuñirottí hárottút girósore dhoora foré. Kiyal gora foré. Tui zeçé óibo goi. Yián honó añárar koumolla, uitar koumolla edde no, zedún báca manúic asé, iín duniyair mazé hodún kuñiror hísab. Ki? Zedún báca manúic asé. Báca motolob, foila lomboror mazé Rohingya, dusra lomboror mazé Filistini, tesra lomboror mazé Afgani, báca ói giyói diri. Zedún báca asé, yar baade Kacmiri, in báca. Ek decótte ar decót giyé goi manúic íba bái giyé. Ene báiyore giyé de, gulami goríbolla kuñir. Zedún kuñir asé, girósore dhoron. Zodi se girósore no dhoro dóile, girósor hotá mozin no dóile, tuáñre báte maribo, faniye maribo, ziyól di maribo, tara ki maribo? Tuáñlla buli ore ar asé de manúic hínoró maribo. Gulam ókkolore age yó endilla goittó ba. En sahaba ókkolor zomanar mazé yó, Allar nobi sallallahu alaihi wasallam zomanat ó endilla accíl endilla. Islam azad ódde ottór mazé keén keén goijjé no dekóniya, fúinno to endilla ókkol. Toi cisíba, aijja tinzon bole dóri loi zargói, intu ezzon súri ore aigiyé, hone loi zargói de furan registar kemor dhahait ókkole en ten hodún neli. Iya, hítaralla buli order asé de ino marer. Aró 10 lak, 7.5 lak uggúa fori roiyé de no, ino marer. Ino yó hár. Ya bazar loi zaile hári lor, soil loi zaile hári lor, lob faile filer. Ene, ibá ki hoiba ijjé no tuáñra akérottú zaiyóre? Cisíba tuáñra ót faiyó né? Cisíba, Bangalot uggúa Awami Lig BNP asé de, ibá tuáñrar fiçe uore zaibo. Indiyar maincé, Indiyar sorkare saádde híkka bái diyóre híkka fiçe uore tulí di zaibo goi, híkka zaibo illa. Moge manúic inore mukammol dóri félaiye. Añára zeddúr foijjonto sinir furan registar kemor mazé manúic ziín asé, in roiye de Moge, hítarar dai doóñr ziín asé, inore kula hale dóri félaiye. Bonduk ebbar dóijje de íte bonduk hañdot no táile dhahait boni zagói manúic íba. Manúic mara ítalla honó ham no. Toi en hoilé ehón kula haler mozbutir faisalat foóñsailam de hoddúrot, ziyán tuñí zanor, Amir sábe ziyán hoiyé, hotá yían borabor thíki foijjé ói diba sair fañs dinor bútore. Lekin hoó uggúa maincé ki hoiyé, kissú maincé hoó de edilla gorí ore hekarot gorí hotá hoón thík no, en no, ten no, tuáñra dec azad gorí félaiyo niki, en gorí ke galoré tano, héilla hoó, yá borabor foijjé ói no soó yá, sair fañs dinor bútore. Tetela, dui tin din age yó de asé, añí hóbor ekkán di beçailam. Manúic, fura registar kemor fuain, Baluhali 2, 1 ot kem 18 wagaira wagaira ma táke de hintu hodún, uçe, de asé, uggúa kemor mazé maitto zar. Íba raiti bad no za, goto hailla foóru, hailla yadde foóru zaiyóre, hítara eçe beci nuksan goijjé. Manúic ene ó zaga accíl, toi hailla yadde foóru zaiyóre, tuáñra hóbor fúinno debo, manúic íne, odin de ham no, hailla yadde foóru zaiyóre, manúic íne, óre beci nuksan goijjé. Toi ín honnín furan registar kemot zin zobin sára foida óiye odin. Ar tui nolla hásarot óiye de no. Hotá, íne kalcar no fadi yían duk óiye de. Bainna hoó fán, indugga bóle moijjé ni? Indugga to moijjé. Toi induyar fuaye bóle bema hañder. Farja ókkole hoó de íte mori zaibo, ítar táke fusár goijjé, asé na kissú ke. Hoó kiyólla hañdor de foroz, hoó de añár baf moijjé de yíanolla hañdir de no. Añár baf moijjé de yíanolla hañdidde no, moute kene añár gór sinilo. Yíanolla, ó ma, maincé hoódde no ki tottí baballa bek foredde. Etón no, etón hañdedde kuila kucíre noiyane faní zore hoódde, kuila kucíre noiyane faní zore. Maincé hoódde fusár goijjé, tui kiyólla engori hañdó? Hoódde añár baballa bek foredde, añár baf moijjé de yíanolla sinta goridde no, moute kene añár gór sinilo. Yián sinta goridde. Yián ottá hañdani ei na to. Yíaiyó manúic iín, iín hóraf de no. Iíne gorédde yían hóraf de ham. Manúic iín Ruáingga de yían óine no óine añára de honó kula ale hoói no farir. Añára uddúa Ruáingga no hoódde eçe duniyar Bormar maincé eçe añára taráre no hoói farir né. To iíne ficottí zibá dhul baijjára, baijjá ibáye tuáñra uddúa tái no faribá de. Dhul dibá baijjár iíne, dhul híbar bútotti abas nailedde, Rohingya hóraf, Rohingya hóraf, Rohingya hóraf, en hoói abas nailedde, abas híbar mazé tuáñra uddúa tái no faribá de. Bana manúic híinottí híntu gul háibattú uçí, furan rejistar kemottu uçí, añára yián hoóidde noya, yián motolob tuáñra hóraf buli tháriba, noya gín ki buzurgó de no, ítara hoóidde manúic hodún ek zagattú arek zagat sobor óiye. Tor sára, nizor dec no, elaka no, manúic ín kuñir. Toi noiyagín de 90 zon cótor mazé kuñir, kuñiror sega, holla mikká gorí soloiya bazi añár dec no, añí o decor, e decot óile bout holla tulibar asé, buzai asé. E decot óile calar boi calar dinot óile guraiya maros, raitot óile suraiya maros. En hoi Bandorbon salan dimu en hoile mottor salan dóille mottor ham céc. Uite ín no dóra. Ite kessú no dóra. Ke ite zobin iyanor foidair. Ite no dóra. Toi yíanolla buli ar hoidde, ítarare hóraf báfibálla no, hinduya hoban moot ekkán gossé nilo. Ene moot ekkán gossé nilo. Abke, dase aijja haillar zin mosala solera, ítara barbar horkot goronor zoriya, in bura albas okkol, bura sistem okkol ítara gorer, héra akser manúic, akser manúic Mog bagir átor mazé beicca. Besa kina gorí fare de héddur tokka loiya, foriso goijja. Añárattú ki gora foribo? Tiañ hodún dibi, ki goille hodún dibi de. Tok Mog bagiye saádde kula hale añárare hóraf banaibolla Bangali loiyóre hóraf banai faijje de óile, bas, Mog Bormare zuar Bangaliye ikka nozor di no saile mottor halas. Ikka zodi Bangaliye zodi 20-30 kuthi maincé zodi ikka zodi nozor diye en hoile muti dile de Mog uri zaiboi, hí hoi fare Moge. Etalla saádde ki ei furan rejistaror dui sair fañs zon manúic inore estemal gori, tiañ di kiniyore, ham tam gorile Bangali hítarar nozoror uore, Bangalir uore tarar nozor hóraf ói zaibo, hóraf ói gele añára ziti fariyum, yián Mogor kéyal. Hétolla iín toiyé de mosala. Eçe innocent, eçe sada manúic nai ze, hé, noya. Eçe gom manúic asé, lekin híinor hono lisot nai. Óidde 85 fisót manúic hóraf. 15 zon, ar 15 zon cótkara. 15 zon mazé 10 zon hóraf no, gom no hóraf, fañs zon gom. E fañs zon hono lisot nai. E bazi hoijja noijja ekka. Zindigi yián harai fele. Buzi fara óibo. Yián hoddin age Amir sábe hoi dil. Boicomir Adamullah sábe de asé hoi dil. Bes, aziya thík ói giyé. Aziya thík ói giyé. Hé? Ar beci hotá hoiyum incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.